Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de 23.51 de 4, con solo verte sonreír me haces feliz, basados en el libro. Onza, ¿qué pasa? No, nada, vamos a formarnos. Onza pretende que nada sucedió, incluso cuando su corazón latía tan rápido como un ritmo de dubstep. Intenta imaginar lo sorprendida que estaba Onza al ver a Son formada en una clase cercana a la suya. Estaba tan sorprendida que sus manos no se separaron incluso después de la reverencia y Charoen tuvo que bajar sus manos. Además, estuvo desconcentrada durante todo su primer día de vuelta a clases. Onza, ¿estás bien? Te ves un poco ausente. ¿No dormiste bien? Tim pregunta con preocupación. Sí, ayer me dormí tarde. Ons optó por darle una respuesta típica, ya que no se quería molestar en explicar y ni siquiera sabría cómo empezar a explicarle porque estaba actuando de esa forma. Eso no está bien, el semestre ya comenzó. Tienes que ajustar tus horas de sueño pronto o tendrás problemas. Charoen también expresa su preocupación. Está bien, hoy dormiré temprano. Es un tonto ridículo para Onsa volverse repentinamente fan de esa chica y para la chica por haberse transferido de repente a su misma escuela. Lo que es aún más gracioso es que, aunque la distancia entre ellas es mucho más corta que antes, nada es diferente a cuando estaban en escuelas diferentes. En realidad han ocurrido algunos cambios. Onza logró encontrar la cuenta de Facebook y Twitter de Son y ya le envió una solicitud de amistad y empezó a seguirla y eso es, a Onza le gusta cuando Son sonríe, le hace tan feliz con solo verla sonreír a la distancia. Onza, si no tomamos una posición pronto, seguro que nos pondrán en el grupo de danza otra vez. ¿Qué deberíamos hacer? Onza, mm, ¿acaso escuchaste lo que te preguntó Charoen, ¿eh? tonta? Todo lo que has hecho es mirar tu celular. ¿Tienes un novio ahí o algo? Solo recuerda levantar la cabeza y conversar con tus amigos de vez en cuando. Luego de escuchar el escándalo de Tin, Onza finalmente decide dejar su celular. ¿Qué quieres? Está preguntando en qué deberíamos inscribirnos para el día del deporte. ¿Quieres ir a bailar al igual que el año pasado? Charren repite la pregunta una vez más. Nah, no quiero. No quiero ir a las prácticas. Sí, yo tampoco. Mientras continuaba la discusión, una persona camina directamente hacia los tres. Sin o oh, Hola Pai, aunque Ongse y Charoen son un poco reservadas y no se involucran mucho con otras personas, tienes totalmente lo opuesto. Es completamente una mariposa social, conociendo prácticamente a todas las personas en la escuela, incluso a la señor que acaba de saludar, que es la delegada de las actividades escolares del centro estudiantil. ¿Ya te inscribiste en algo para el Día del Deporte, Tin? Aún no, ¿tienes algo? ¿Te importaría darnos una mano al equipo del... ¿Me estás pidiendo que vaya en el palaquín? No, quiero que me ayudes a cargarlo. O oh, jajaja, ja. si no quieren que les devuelva los dientes de sus bocas, dejen de reírse. Después de voltearse a girarle a sus amigas, se gira para lloriquear a su señor. ¿Por qué, Pai? ¿Qué tan cruel tienes que ser para dejar que tal frágil y femenina persona como yo cargue el palaquín? ¿Por qué tienes que ser tan cruel? Por favor, Tim, ayúdame con esto. No tenemos personas suficientes y ya no sé dónde buscar. Los delegados de cada casa ya los tomaron a todos. Piensa en esto como parte de ayuda un poco a la escuela.